Assalamualaikum mga taymangod ko umat Islam. Yari na isa ba ko dimihil patumtum misanda ko man hawpo. Patumtum agad na hagin hawabaran ko kahalan sin pagmaas. Ahon ini hambuok maas ingan niya maan na. Piyag anak sin September 17, 1903. Inhula niya habud narul talipaw in ama ko. Hiil hadi ingan niya ngan sin ina ko higuratul adlaw kakawa kako May 15, 2021. Lasahon na tutuod indua maas na to sabab amo yan in sipat patuhanan ta hababaw dunya. In masusadi amon dahon ta magbanta indua maas ta. In agisin ina bukon in pinakamasakit hawak to ako imanak kay mo. Sa amon dahon magbanta sin ikaw iyanak ko. Masya Allah, anak uno pabahain kalagihan mo, sinday nga kasibi-sibi mo, kidnot ko hibal mo, diyagahan ko pagkaon pagtamong mo, diuhol ko kay mo. Banman kaw makasingod, haduga pagkahi mo, uno patawaran mo, yakaw anak ko. Tung tumahadyain kasila sa kukay mo, tuhandain may mo ako dahon magbanta sinwayroon na hinang kukay mo. Amon nakasakit sin pangatayan mo, biyahain ipain hitumbas mo kako. Yakaw anak ko, kalukalo daman kaw hidayatan sinagpapanjari, amon ni karayaw kay mo. Ampain dua maasta, mahunit tungbasan, sabab di kita mahinang manusya bang bukon sabab sin dua maasta. Hangkan na kalasahi kaulungi in dua maasta, iban tungtuma iban talaya in sakit sin dua maasta, amon halom tiyan pa kita. Bang ahon masakit kanya mabaya siya minum ubat, amon di niya hikainom sabab yaon kita halom tiyan hiinata, tanda sin ayad niya kato. Atas niya tahanan atawakan sandalan bang mayan kita salamat, ando lasahon na to indua maas na to mga Tuhan mga rayang. Iban ayaw na to lupahon iningat sin kamaasan, sabab inasil sin kamaasan, mahabain umulta. Angkan nasubay di na to lupahon iningat sin kamaasan ta nakauna. Iban mga taymangod ayaw tuod kita nyo masumo humadil atawa mamasa dahing ha mga kabtangan haparkala pagtuhan, sabab hambok siya dahing ha mga likusan mahinang nato karayawan. Taymanghod intuhan maglasa nakabidda dahing hakatan piyapanjari niya. In maas taymangod amon pagyanon bisan pabya diin indo sa sinbya kato anak, atawa amon kalawaan na kita pangannal sa in maas na to masimasirain ulong kasilasan niya biya kato mga anak. Atas hinangunin katan para ha anak. Alhamdulillah sila in na hinanggayad na to bang di hababaw dunya. Hangkan na in maas subay siya halgaan atawa lasahon biya dasin pagkasila sa ulong niya kato. Biya diin na baha bang Tuhan na to Rabbul Alamin indungdungan na to. Bang biya diin in kasi iban lasa niya kato mga ipon niya. Bisan in pakaradyaan mangi na in kakahinang sin kita nyo, masimasirain ulong iban lasa niya kato. In Allah, di siya maghimumungan sa lagu-lagu dusa malaguin ampon. Bang nyo agaron intuhan wala na to bakas kirapatan halugay sin kabuhi na to. Kita sadya in limayo akabayaan niya ha mga rahmat iban nikmat biyos niya. Mga taymangod subay na to tungbasan in mga parkala piaahon niya para ha mga kita nyo mano sa ipon niya. Biyadiin na bahain ikatong bastakan niya, huminang kita sin marayaw suko sin diakan niya, lumayo ha mga liyangan niya amon di niya kabayaan. In sa lagu-lagu pangayo niya kato, amon na in magkasila sa dahing hakatan bangsa, sambil pamaklok subay na to dalasahon, sabab pakaradyaan yaon sintuhan, sabab sa in nagpapanjari. Lasahon na to hakarna sintuhan, lasahon na to sabab na hinang sugpat sin kabuhi na to. Biya sin ista in mga manuka katan maalok piya panjari sintuhan para kato mga ipon niya. Amuyan intanda sin lasa niya kato, ayaw kita nyo mga taymanghod maggibap katan, mano siya aun karayawan niya.
Bang kita bardusa, magtaubat kita, mangayo kaampunan. Sabab intuhan wala siya nag-give up kato. Wala niya kita nyo piapasaran, bisan in kahalan na to alawm sigpit. Allahu Akbar. Dungdungan na to, bang biya diin intuhan maglasaha mga ipon niya. Allahu Akbar. Way siya nagpibangsa, wala day sab siya nagpiagama. Sa masali niya biyusan kabuhi, nikmat iban rahmat. Mahuli, wasalam, suura nyo man ako ampun, iban maap nyo mga temangod ko, labi mga yu ako ampun, patuhan, in mga himumungan ko ini pakaradyaan sintuhan.